igama ndikuncediswa wakaleta iindaba ezihamba phambili egunguluza kufumane umama obethwe ngutata okube ngathi ebebulala inyoka. Kwicala lase-Angola kufumaniseke intombazana eneminyaka 12 idlwengulwe ngabami bangaphandle abane. Kwicala laseKhayelitsha ugobela ebevutha ngumsindo wonzakalisa umntana olithwasa lakhe. Kwicala laseBay West eGqeberha kufunyenwe umama wabantwana abathathu ebulewe yindoda yakhe. Indoda leyo kuthiwa ngeyaseRhini kodwa ke ayikafumaneki. Kwamacala amabini, kwicala lakamama wasegunguluza necala eBay West eGqeberha, abarhanelwa abakabanjwa. Enkosi. Uya-abuse yanibetha ndisuke Livingston mna ndaxoka ekhaya ndathi ndirojiwe ndabe ndibethwe nguye ndodityaniswa imihlathi eBhayi. Ke xa umntu ereji umntu ongumama aye police station amapolisa bathatha iserious into leyo. Waphinda wandiqubula wandibetha ndilele wandibetha andiyanokundibethe ngekophu or undibethe ngeglasi undibethe ngantoni na apha ebusweni kwakho. Ndihleli kwi-abusive relationship for 7 years. Engakholelwa ekhaya bandiyabethwa ngumfana bebangathi ndim omoshileyo. Akululanga but ndiyayifuna uyikhupha ndiyithethe. Sometimes uthando yinkohliso because bendimthanda ndimnyamezele akho nto bengandenzeli yona. Besithi bundibethile bendihlalisa kokwabo angavumi ndigoduke andise kagqirha sibheke ezikhemesti uyondithengela izinto kubana mandithobe udumba kum ebusweni. Kokwabo bisaziwa and then kokwabo xana mna bendizixela into yokubana ndizayombamba bendibiza umama khe andicenge andixele into yokubana une-anger une-trust issues ubhanxiwe ngamantombazana. So ndazibuza mna ndizawufela into yamantombazana ebendawo kuqala because bendiphelele kuye nalapha ekuhlaleni uyaziwa ngubani. Abantu abalapha baseluqolweni bayamazi uhlala e-extension 4 but laa mfana xa bejongwa apha esitratweni bingasongumfana bunozutsho into yokubana uyasiphakamisa isandla ebhinqeni. Yaze ukuzikholelwe loo nto ekhaya wandibetha phambi kotanci wam umnina wakatatam waqala utanci wam wayikholelwa wathi mntanam esingakholelwa sinento yokubana wena xa usele utywala nguwe uyaqala. Usista wakhe watsho kumhlala engcangeni usista wakhe
wathi bana Ntemsi uyeyona ntombazana ihleliyo apha kubrother wam. Amantombazana bengahlali kuye because uabusive, uya-abuse uyandibetha. Ndisuke Livingstone mna ndaxoka ekhaya ndathi ndirojiwe, ndabe ndibethwe nguye ndodityaniswa imihlathi ebhayi. Ndiyaqala uyikhupha namhlanje loo nto leyo because ndidibene nabantu. But ndathi ndozixelela ndohlukene naye 2018 nge-16 kaJuni, undiqushele esitratweni ngaseXhekwazini. Kaske ndibuliswe ngukhazini brother wam ohamba ngemoto, wathi indoda yam wandikhulisa iteki, wayendithengele yona, wandikhululisa iteki. Kokwabo bendikhupha ndize ngobusuku anditshale, athi mandi-fork off kwabo. Ndihlukunyeziwe mna, ndihlukunyeziwe kakhulu. But ekhaya bethathwa njengomntu, umfana olungileyo. Nanku awumamtshawe ukhona, nanku awugqiba ukhona. Bayamazi uhlala efo, bayamazi abanye abantu abalapha. Suke ebhayi eLivingstone ngenxeni ka-private number ondifowunela ngobusuku ubuza ngibantu zamaze lapho u-private number bangubani. Wandibetha wandiqusha, ambulance ndayibizelwa kokwabo, ndasiwe esetlas kodwa funeke ndithunyelwe ebhayi ndingakwazi nothetha, ndijikeke umlomo. Ekhaya ndaxoka ndathi ndirojiwe, ndivele Bluetooth kuba ndimthanda ndiyamkhusela ekhaya. But ngoku ndiyaziva into yobana ndiyithethile, at least bendingakwazi uyithetha, but uncedile Isikhalo, sindincedile shem. Khethelo ndihlala eTinarhavana ubuhle. Ndandike ndatshata ngaphambili ndingu-Mrs. Madoda, but ndaye ndaphuma emtshatweni because of the abuse. My husband was abusive physically and emotionally. Ndandise ndiyazi ukuthi ba uFriday up to Sunday akuzobakho gqolo endlini because we will fight and yaye ndizobethwa for no reason. Yeah, understand. And then ke ngoku izinto zaye ziba ngamandla ziba too much for me. So I remember one day it was a Saturday ebuye emsebenzini, wafika endlini ndihleli with one of i-cousins zakhe, wamcela uba makaphume. So waphuma ku-Avewe, then ashera nabantwana. He poured diesel around the house. Kuba ke ezichazela ukuthi he will burn us alive with the kids, but I don't know kwenzeka ntoni, but saye salwa ke sajijisana. I ended up ndizichamela, and then he said akakenze into ndingekazimusheli. Then something came to mind uba mandithi okay, you're gonna kill us, khawume ke ndiyothandaza erumini. So that's when ndafumana indlela yobaleka ndakhuphela abantwana ngefestire. Ndikhumbulana ngenye imini ebuya, it was a Friday if I'm not mistaken, efika endlini eshushu, and then wandibetha. Imehlo lam lase-right lachaphazeleka ligazi. So when I went to the doctor, ugqirha wathi ndiphantse uphanyaka imehlo, and then he wanted to know what happened. Yes, nayazi indaba ye-marriage, you always want to cover for your husband. So I was that type of a wife, even when esenza izinto, I will always cover for him. Ndenze ingathi ndibethekile okanye kwenzeke something, yabona, but I will never mention that ndibethiwe okanye kwenzeke bona silwile. It got worse because yafumaniseka ukuthi I need to involve the police. So the day ndisiya police station, no,
phone, and then amapolisa afika. It was a Saturday, I think it was around 12 midnight. Afika amapolisa, and then amulisa njena, and then I had to ndiphinde ndibuyele endlini, but ban-advise ke ukuthi mandokwenza i-protection order, which I did. Ndaya kuyokwenza i-protection order, but the day ezosevwa ngamapolisa ngale protection order wathi yena mna ndiya engcwabeni yena ubhekisela phansi. That's when I thought ukuthi no, this thing is getting serious, so I need to make up my mind. So bendingulo mfazi ke ubethwayo nge-weekends, abe ngunothwala impahlana agoduke, until I decided ukuthi no, this is too much for me. And ke bendingula mfazi ungafuna uba kwizi-debts ba ushiye umyeni, and then I was thinking about my kids ukuthi ndifuna abantwana bam bakhule nomama notata, ndilibala ukuthi le nto yenzekayo around is going to affect them nasesikolweni. But they were still young, but umntana musuye ekhula nalaa nto, and they would grow up seeing utata bebethu mama, when they would think it's something right, and then they would do it to their own kids. But ke ndathatha i-decision ukuthi I need to get out. Ndaphuma emtshatweni, and I filed for a divorce. Uphuma kwami emtshatweni, I'm not gonna lie, azange ndiyisele, azange ndithini, I went to church. That's where God saved my life. Because kwa icebo loba ndikwazi uza neqhinga lokuthi ndiyothandaza erumini, ndakwafumana i-chance yokuphuma ngefestire. That didn't come from me, so it came from God. So I'm so grateful that ndiye ndaphuma emtshatweni, because ibisenzeka nento yoba athi egqibo ndibetha, and then he would force himself on me, funeke sibe sexual, and that was rape. So ndifumene i-abuse in all forms, but I'm here, I'm standing. I made a decision and I got out, and I'm grateful to God that he helped me. Ndakwazi ukuphuma kulo mtshato. I'm living happily with my 2 kids. Ndingunolindile Vusani, ndihlala kwi-community yaseBathurst, i-Ward 5. Ndiyi-community in blue apha eBathurst ka-Ward 5. Sineengxaki ezininzi kwi-community yaseBathurst, sine-victims ezininzi, but uncedo alufumaneki. Isizathu soba uncedo lungafumaneki msinyane, sinamapolisa ashotayo kwi-community yaseBathurst. Kushota istaff, kushota ivan. Ithi ngokubiza uba kukho into erongo, ikwenye into erongo. Njengangoku sibolekwa ivan eKenton. Sihlala kweli Bathurst kureyitshwa abantwana bangakhawulezi uncedo balifumane, ngoba kaloku istaff siyashota, kushota ivan. Now amapolisa aphela ke ngoku ezizisulu zothukwa kwi-community, because abantu aba-understand bakuthini, bacinga babona bahamba ngonyawo lonwabo, kanti ingxaki yivan, because inkulu i-community yaseBathurst. Ii-victims zininzi, asinazo iindawo zokuncedakala zokuba abantu mabafumane i-counselling. Zincinci, ziyashota ezo ndawo. Umzekelo nasezikliniki, eziklinikini zikude iikliniki for ukusuka abantu ezantsi babheke ekliniki. Ikliniki iyi-1, i-community inkulu yandile, baphela abantu ke ngoku besokola apha ka-Ward 5. Ukuba luncedo lukhona siyacela sizokuncedakala, and icrime yandile. Isizathu soba icrime uba mayande kwi-shortage yestaff ne-shortage yeemoto zamapolisa, ngoba kaloku ajongene neefama, ajongene ne-community. Kungoku sithetha nje kukho izindlu ezicinyelwe imibane, ngoba kaloku kusikwa imibane kule community. Isizathu amapolisa awashota, iiveni ziyashota. Siyacela kakhulu kwezo nto ezo. Siphinde sihlukumezeke nakwicala likamasipala, asitriteki ngokufanayo. Umasipala waseNdlambe ku-Ward 5 eBathurst, xa ujonga usiya eCawa naseKenton, i-Ward 5 akafani naseKenton nasePort Alfred neMasele, ukhona umohluko okhoyo. Siyacela, sicela ukuhoyakala, kudala sithethe.
abasemagunyeni namhlanje into nabayenzayo ngesikhalo sethu. Nasi namhlanje isikhalo sime phambi kwale hot. Sithi namhlanje kwanele. Ngobani kufuneka bebulawa, ngobani kufuneka bebandile. Isigwebo subabulali bethu masiphatha. Sanele ngokuthi umuntu ukuthi wena umthetho niwazi. Siyawazi umthetho. Okokuba isaqhubekeka into yokuba isikhalo sethu singavakali. Sizawuthatha umthetho ezandleni zethu. Kwanele kukubulawa komama kwanele. Kwanele ludlwengu lwesanele. Sidikiwe kukuxhatshazwa komama sidikiwe. Sidikiwe ngabantwana bethu ababulawa mihla nezolo sidikiwe. Umthetho mawungene, umthetho mawungene. What the spirit of Isikhalo forward. I am a daughter. Sukundihlukumeza. I'm grandmother. I am an aunt. I am a friend. Sukundihlukumeza. I am a mother. Sukundihlukumeza. I'm your girlfriend. Sukundihlukumeza. I am a wife. Sukundihlukumeza. Uthi tata. Malume, tamkhulu, Wam. nyeni wami, Tanci. sanusihlukumeza. Media, advertising, film, photography.